Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта газет «Слово»-йы сӕйраг редактор Олисаты Альбинӕн, газеты фыццаг номыры рацыдыл 100 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, газеты кадджын истори хъӕздыг кӕй у ирд цаутӕй. Газетӕн стыр авторитет ис уӕрӕх аудиторийы, куыд бӕрзонд журналистикон культурӕимӕ рауагъдад, афтӕ, загъта президент. Республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады ма хос кӕнынц коронавирусы инфекцийӕ иу рынчынӕн. Иннӕ пациенттӕ иуылдӕр сдзӕбӕх сты ӕмӕ сӕ рафыстой рынчындонӕй. Ныртӕккӕ республикӕйы хъусдарды бын сты 276 адӕймаджы, уыдонӕй республикӕйы медицинон уагдӕтты сты 202 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй фӕндзӕм майӕ фӕстӕмӕ коронавирусӕй фӕрынчын сты 85 адӕймаджы, уыдонӕй сдзӕбӕх сты 84. Ӕппӕт ацы рӕстӕг арӕзт ӕрцыд 2 040 тесты. 100 азы размӕ Гуырдзыстон алы амӕлттӕй дӕр пайда кодта, цӕмӕй скуынӕг кодтаид ирон адӕмы. Гуырдзиаг дзыллон информацион фӕрӕзты мыхуыргонд цыдысты, ирон адӕмӕн бынат кӕй ис ӕрмӕстдӕр Цӕгат Ирыстоны. 100 азы размӕ ирон адӕмы ныхмӕ цы методтӕй пайда кодтой, уыдон фӕдыл у Цоциты Фатимӕйы репортаж. Хӕстон операцийы рӕстӕджы гуырдзиаг прессӕйы мыхуыры цыдысты ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ ирон адӕмы вдыст цыдысты куыд фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ абырджытӕ, кӕцытӕ цӕрынц Гуырдзыстонӕй давыны хардзӕй. Мыхуыр цыдысты ахӕм хъуыдытӕ, зӕгъгӕ, ирон адӕмӕй ницы пайда ис, зӕгъгӕ сын революци цы радта, уыдон самал кодтой ӕрмӕстдӕр Гуырдзыстоны фӕрцы. Меньшевикон газет Эрдоба сидт, ацы гадзрахатӕй цӕуджытӕ хъуамӕ куынӕггонд ӕрцӕуой, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг домы Гуырдзыстоны адӕмы хӕрзӕбон. Нацийы фидӕн бабӕлвырд кӕныны фӕдыл дзургӕ ацы газет циникон хуызы ирон адӕмӕн уынаффӕ кодта Цӕгат Ирыстоны сӕ хъысмӕт аскъуыддзаг кӕнын. Рӕстдзинадыл фӕдыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ахӕм аххосӕгтӕ ӕмӕ ӕртхъирӕнтӕ ӕрмӕст ирон адӕмы ныхмӕ кӕй нӕ дзырдтой. Хорз зындгонд у хӕдбар Гуырдзыстоны хицауад национ паддзахадиуӕгад сфидар кӕныны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл кӕй нымадта уырыссӕгты, сомихӕгты, ирӕтты ӕмӕ ӕндӕр адӕмты фӕсурын. Фӕскавказон ӕмбырды депутат Гаглойы фырт куыд ӕрымысыд, уымӕ гӕсгӕ Жорданияйы хицауад фыццаг рацыд уырыссӕгты ныхмӕ, уый фӕстӕ сомихӕгты ӕмӕ абхазӕгты ныхмӕ ӕмӕ кӕронбӕттӕн та уыд Хуссар Ирыстоны ӕнӕхъӕнӕй дӕр ныппырх кӕныны хъуыдыйыл хӕст. Цӕмӕй ирон адӕмӕй Фӕскавказы Ирыстоны ссыгъдӕг кӕна, уый тыххӕй Гуырдзыстон 1902 азы спайда кодта цалдӕр методикӕйӕ. Сӕ иу уыд сыгъдзӕхы тактикӕ, кӕцыйы рахуыдтой иуыл эффективондӕр ӕмӕ иуыл асламдӕр. Ацы фӕрӕзӕй пайда кодтой хӕххон бынӕтты, кӕцыты цӕрджытӕ традицимӕ гӕсгӕ лӕууыдысты экспансийы ныхмӕ. Афтӕ ма зӕхкусджыты змӕлды центры дӕр, кӕцытӕ уыдысты быдырты цӕрӕг ирон адӕмы ныхмӕлӕуды бындур. Ам ӕфсад архайдтой цӕрджыты се ппӕты дӕр чысылӕй стырӕй скуынӕг кӕныныл ӕмӕ хъӕутӕ басудзыныл. Дыккаг фӕрӕз, кӕцӕй сыхӕс кӕнынӕн дӕр бирӕ фӕрӕзтӕ нӕ хъуыд, уыд фӕтӕрсын кӕныны тактикӕ. Иугай мард цыдысты ныхмӕлӕуды активон хайадисджытӕ ӕмӕ йӕ нысан уыд ахӕм адӕймӕгты, хиуӕттӕ ӕмӕ ӕмхъӕуккӕгты искуыдӕм лидзынмӕ кӕй фӕуыдзысты, уый. Иуыл стырдӕр резонанс уыд сӕрибары сӕрыл тохгӕнджыты, зӕхкусджыты змӕлды хайадисджыты уацары райсын ӕмӕ сӕ ӕфсӕддон быдырон тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ 1932 азы 2 июлы Цхинвалы фехсынӕн. Фӕлӕ сӕ фӕнд не сыххӕст ӕмӕ ирӕттӕ фӕйнӕрдӕм нӕ фӕлыгъдысты. Ӕртыккаг фӕрӕз та уыд этикон ӕгъдауӕй асыгъдӕг кӕнын, кӕцы уыд иуыл зынаргъдӕр ӕмӕ бюрократондӕр. Уый уагъд цыд ӕрхъулагонд Ирыстонӕй ирӕтты фӕсурыны фӕдыл ӕмӕ дзы пайда кодтой, ныхмӕлӕуды хайад чи нӕ иста, ахӕм сабыр цӕрӕг цӕрӕн пунктты. Ӕмӕ кӕцытӕ ӕгӕрыстӕмӕй хайад дӕр нӕ истой хотыхджын провокациты. Райгуырӕн хъӕутӕ кӕй фӕсырдтаиккой, уыцы ирӕттӕн хъуамӕ хӕрзиуӕджы хуызы уыдаид, кӕй сӕ нӕ амардтой, уый. Ныр 100 азы рацыд нӕ адӕмыл сау бон куы акодта нӕ фыдбойнаг сыхӕгты къухӕй, фӕлӕ уыцы уӕззау рӕстӕджытӕ рох не сты. Ирыстоны стӕм разындзӕн ахӕм хӕдзар, кӕцыйыл нӕ бандӕвтой Гуырдзыстоны тыххӕй исчытӕ ӕбуалгъ митӕ ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕн та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рох гӕнӕн нӕй. Ӕппӕт дӕр саразын хъӕуы, цӕмӕй ацы трагикон хабӕртты тыххӕй базоной ӕппӕт дунейы дӕр. Цоциты Фатимӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Хуыцаубоны Ирыстоны нысан кӕндзысты Хетӕджы Уастырджийы бон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд ирон адӕмы фӕфӕнды кувӕндонмӕ бацӕуын. Фӕлӕ коронавирусы аххосӕй сӕвзӕргӕ уавӕр домы, цӕмӕй адӕм Иран бирӕ ма ӕмбырд кӕной. Уымӕ гӕсгӕ Стыр Ныхасы къухдариуӕгад сиды адӕммӕ, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ равдисой ӕмбаргӕ ахаст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр кӕны тырнын бодӕй, цӕмӕй хетӕджы бахъӕуа. Ӕнӕ ахъуыды кӕнут, уым ахӕм едвӕдӕнт нӕуджын чидӕр иодемаг, иннодемагӕй дыууӕ метры слам афтӕмӕй лӕуджын, инаджы вӕййын афтӕ. Чи уым сӕрӕхтӕ служын бодӕй, чи кӕрӕдзи рагӕй нӕ федтой, зӕгъӕм, нӕ, мӕ тыхстытӕ кӕнын бодӕн. Мӕ курӕг дӕн, сидын, адӕммӕ, чидӕриддӕр адӕм сӕйнаг сты, мӕ цъус сӕхиуыл фӕхӕсут. Мӕ искӕнӕн мӕ хуыздӕр рӕстӕг цыдӕр фӕуа. Мӕхи ӕрцӕуджыстӕм Хетӕджы Уастырджиджы ормӕ дӕр уыны дӕр зӕрдтӕм дӕр. Цъус хъуымӕ нӕхи бохизӕм. Терегоны хъӕуӕвӕг амбулаторийы кусджытӕн фӕзындзӕн ноджы иу кабинет, уый дохтыртӕн фӕрогдӕр кӕндзӕн сӕ куыст. Хӕрзарӕзт ма цӕуы йӕ алыварс территори дӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат Знауыры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ фӕуд кӕнынц Терегоны хъӕуон администрацийы бӕстыхайы уӕвӕг амбулаторийы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнын. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд цӕуынц кабинеттӕй сӕ иуы. Амбулаторийы кусджытӕн ис кусӕн хатӕн ацы бӕстыхайы, фӕлӕ сын къуындӕг уавӕртӕ кӕй ис, уый хъыгдардта куыст ӕмбӕлон уагыл ӕххӕст кӕнынӕн. Цыппар медицинон кусӕджы хъуыд сӕ куыст чысыл кабинеты ӕххӕст кӕнын, фӕлӕ ныры ввахс рӕстӕджы сӕ куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты ӕмӕ сӕ бон адӕмӕн лӕггад кӕнын уыдзӕн сыгъдӕг ӕмӕ аив кабинеты. Кусджытӕн бантыст чысыл рӕстӕгмӕ сӕрдӕн куыстытӕ бакӕнын ӕмӕ ламинат сӕвӕрын. Райдыдтам амбулаторийы Терегоны администрацийӕн. Мӕ мӕрдӕгы размӕ мӕнӕ уже фестӕм. Мӕ курдиатджын сыгъдӕг, дзӕбӕх дзуапмӕ рахидджысты. Кабинет дженис главврачӕн, местный главврачуан, амбулаторийӕн, приемный джен, мӕ санузел дӕр хицӕн отдельно. Афтӕ ма уыцы иу рӕстӕджы куыст цӕуы бӕстыхайы раз территори ӕрӕмбонд кӕнын ӕмӕ хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл дӕр. Трактор мӕнӕн фӕндаг сыгъдӕг кӕны, забур сыгъдӕг кӕны, мусор бирӕ, сӕмӕй сыгъдӕг алушевнктӕй дӕр сыгъдӕг кӕны. Ӕртӕгӕн лӕгуримӕ заводыр сӕрдженис. Ӕрвылмӕй дӕр медицинон ӕххуысмӕ бахатынц 40 пациентӕй фылдӕр. Уыдон сӕйраджыдӕр сты ацӕргӕ адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ тыхсынц хицӕн низтӕй. Амбулаторимӕ ӕрбацӕуынц, хицӕн йӕ бон кӕмӕн нӕу ӕмӕ хостӕ кӕмӕн снысан кодтой, уыдонмӕ медицинон кусджытӕ фӕцӕуынц хӕдзӕрттӕм. Медицинон кусджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, куысты хорз уавӕртӕ ахъаз кӕнынц сӕ куыст ӕмбӕлон уагыл ӕххӕст кӕнынӕн. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Тата Оксана, информацион рауагъд абон. Белоруссийы гом ӕрцыд Плиты Иссӕйы номыл мысӕн фӕйнӕг. Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар ӕмӕ Монголийы хъайтар стыр хайбавӕрд бахаста немыцаг фашисттӕй Белоруссийы горӕттӕ ссӕрибар кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Республикӕ Беларусы горӕт Слуцкы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар Плиты Иссӕйы номыл мысӕн фӕйнӕг. Цытджын мадзал уагъд ӕрцыд горӕт Слуцкы немыцаг фашисттӕй ссӕрибар кӕныны боны цытӕн. 1944 азы сӕрды райдианы Плиты Иссӕ кӕмӕн къухдариуӕгад кодта, уыцы кавалерион корпус ӕмӕ бӕхджын ӕфсады иу къорд ӕрвыст ӕрцыдысты фыццӕгӕм Белорусон фронтмӕ. Ам Иссӕ Александры фырт хайад райста белорусаг стратегион размӕбырсӕн операцийы, кӕцыйы рӕстӕджы ссӕрибар ӕрцыд ӕрмӕст горӕт Слуцк нӕ, фӕлӕ ма Белоруссийы ӕндӕр горӕттӕ дӕр. Мадзалы цытджын уазджытӕ систы Слуцкы районы къухдариуӕгады минӕвӕрттӕ, ветерантӕ, студенттӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ, кӕцытӕ Белоруссимӕ сӕрмагондӕй ацыдысты цытджын церемонийы хайад райсыны нысанӕн. Мадзалы ма хайад райста Республикӕ Беларусы мидхъуыддӕгты министр, зындгонд хъайтары ӕмзӕххон Хъараты Юрий дӕр. Генерал армии Плеев, он мой земляк, я даже больше скажу, он с моим дедом из одного села, со старого Батакаюрта, и дед мне рассказывал, что он учился с ним в одном классе. Все народы Советского Союза участвовали в этом освобождении. Мадзалы хайадисджытӕн бакаст ӕрцыд инӕлар Плиты Иссӕйы бинонты бузныджы фыстӕг. Память воинов нашей победоносной Красной Армии и доблестного Красного флота, защищавших нашу Родину в годы Великой Отечественной войны, священна. Благодарим руководителей города Слуцка, всех неравнодушных людей, которые участвовали в создании памятной мемориальной доски дважды Герою Советского Союза, Герою Монгольской Народной Республики, генералу армии Плиеву Иса Александровичу. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой мысӕн фӕйнӕг саразӕг, горӕты цӕрӕг Василий Мирошниченкойӕн. Тедеты Роза Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.